Phakathi wangena uMusi. Wangena. Wafana lo disohlulwa bubusela. Hayi sohlulwa bubusela. Ntoza abantu ziphele ngenxa le ntoza. Kodwa kodwa uYesu wangena. Uyangena uxakwa sizo uyangena bathi bexakwa zinhlanzi wangena uyangena ufuna izoni ufuna abafile ufuna amadoda acasheke cawe esindiswe uYesu uyangena uYesu ukhangela abantu abasibiza ngoba basindiswa bengasindiswanga uYesu uyangena Yesu ukhangela intombi azihlabelelayo kodwa ziyajola zenza yonke into uYesu uyangena uYesu ukhangela amadoda ahlula ukuziphilela uYesu uyangena uYesu imfana le iyathwala yasusa sono sanizwe xa sayifikile sibona ngamakhorasi sibona ngothwala sibona ngosusa xa umntu afikele yabotata uyasusa xa efikile xa engakususeli tshintsha lo Yesu ayinguye the real Jesus akayifika intombazana yahluka amandla okufa uYesu angakufikela ungumfana uyawahlula amandla esoni Jesus is alive ndizamemeza kuwena uYesu ndizamemeza noba ubusawudinwa Naku Yesu uyaphila evangeli yakhe isanamandla alibasambe lizophela alibalihanyana lizophela kodwa evangeli kaYesu iyaphila ngena kwindoda ethe ndifuna ukumazi ngena kwindoda ethe ndifuna umazi ukuthi uphakathi hamba funa zozithandazisa